Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, thumma amma ba'du. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mentaufikkan kita pada petang hari ini berjumpa kembali di majlis ilmu ini setelah beberapa hari kita terhenti. Dan saya pun tak pasti nanti selepas buat operation tu sama ada perlu rehat atau tidak. Kita tunggu insya-Allah nasihat dari doktor pada hari Jumaat yang akan datang ini, insya-Allah. Taib, salawat serta salam semoga sentiasa Allah limpahkan ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga ke atas ahli keluarganya, para sahabatnya dan siapa sahaja yang mengikuti petunjuknya hinggalah hari kebangkitan nanti. Taib, kita akan membaca buku yang ada pada kita ni, penjelasan matan Aqidah Tahawiyah, Aqidah Ahli Sunnah wal Jamaah oleh Syekh Dr. Saleh bin Fauzan Al-Fauzan hafizahullah. Pada petang hari ini kita akan baca poin 13 ya. Betul ya? Poin 13. Firdaus tolong baca dengan suara yang kuat supaya didengar semua teman-teman. Okey, pada topik ini sedikit saya bagi ini ada dua poin ya. Telah berkata muallif pengarang buku ini, yang pertama khaliqun bila hajah. Allah tu Maha Pencipta tanpa memerlukan ciptaannya. Dan poin yang kedua raziqun bila mu'natin. Allah itu Maha Pemberi rezeki tanpa pernah kekurangan khazanahnya, apa yang ada pada sisinya itu. Jadi ada dua poin ya. Muallif akan menjelaskan kedua-dua topik ini. Sila teruskan. Taib. Allah Subhanahu wa taala adalah khaliqu kulli syai'in. Coba baca surah Az-Zumar ayat 62. Surah Az-Zumar, surah 39. Buka Al-Quran yang ada terjemahan maknanya tu. Surah Az-Zumar, surah nombor berapa? Kuat sikit lah. Surah 39. Okey. Ayat 62. Qauluhu ta'ala, sila baca. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Firdaus baca. Terjemahan makna ayat. Okey. Allahu khaliqu kulli syai'. Allah yang menciptakan setiap sesuatu. Ini berupa informasi, berita daripada Allah Subhanahu wa taala bahawa Allah adalah khaliqu kulli syai'in. Allah adalah yang menciptakan setiap sesuatu. Maka wa kullu syai'in siwa Allah, kullu syai'in siwahu fahuwa makhluq. Setiap sesuatu selain daripada Allah adalah makhluk. Ya. Maka la khaliqa illa Allah, la khaliqa siwa Allah. Tidak ada pencipta melainkan Allah Subhanahu wa taala. Allahu khaliqu kulli syai'in. Subhanallah. Kalimah syai'in itu isim ma'rifah ke atau nakirah?
Nakirah, apa cirinya dia nakirah? Kerana ada tanwin. Okey, Allahu khaliqu kulli. Kullun itu disebut huruf apa? Harful istighraq. Ya, disebut harful istighraq. Kullun itu. Okay. Jadi kalimah kullun ataupun huruf ya, kullun itu huruf, tiap-tiap ini disebut apa? Harfun istighraq. Ya, al-istighraq. Harful istighraq. Daripada kalimah ghariqa. Apa makna al-gharaq? Ya. Pada surah Yunus ayat 90 apa bunyi ayatnya? Bismillah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wajawazna. Buatkan sikitlah biar saya nak dengar. Wajawazna li bani please. Wajawazna bi bani Israil al-bahr. Teruskan. Ya Allah abnai, ya waladi. Laci lah tengok. Okay. Coba ulang lagi. Wajawazna Fir'aun hatta idza adrakahul gharaq. Apa makna gharaq? Baca terjemahannya. Al-gharaq apa maknanya? Al-gharaq itu tenggelam, lemas. Kalau orang ada mati lemas, dengar ya, mati lemas. Dia berenang, tak tahu berenang, barangkali atau kerana air apa macam mana, dia gharaq, maknanya tenggelam. Hatta idza adrakahu al-gharaq qala amantu apa billadhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Al-gharaq maknanya apa? Tenggelam. Asalnya lah harful istighraq maknanya kullun ini tiap-tiap, setiap sesuatu. Satu huruf yang menyatakan dia mencakup segala sesuatu. Tidak ada yang terkecuali. Dari istighraq. Maka Rasulullah disebut dalam hadis kan, apa dia? Thumma amma ba'd fa inna khairal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'atun wa kullu bid'atun. Maknanya ini harful istighraq, satu huruf yang menyatakan dia mencakup segala sesuatu. Dari asal kalimahnya tenggelam lah. Orang kalau tenggelam apa yang nampak? Ada yang nampak tak? Tak nampak apa. Kalau dia tenggelam habis ya. Itu sebab istighraq. Satu huruf kalau disebut kullun maknanya tidak ada yang tertinggal satu. Segala sesuatu. Kullu bid'atin dalalah, kata Nabi. Tiap-tiap bid'ah itu sesat. Jadi tidak ada yang terkecuali. Rasulullah tidak menyebut illa kecuali bid'ah itu, bid'ah ni tak ada. Jadi itu disebut kullun tadi harful istighraq. Jadi dalam ayat ini tadi daripada surah Az-Zumar tadi ayat 62 Allah berfirman Allahu khaliqu kulli syai'in. Yang maknanya setiap sesuatu. Sama ada makhluk tu yang kita nampak atau yang tidak nampak. Banyak makhluk Allah yang kita tidak nampak. Di udara ni mungkin ada bakteria whatever kita tidak nampak.
Subhanallahil karim. Kalau Allah memberi kekuatan mata kita dapat melihat segala sesuatu, tak ada seorang pun yang boleh tidur, boleh mengantuk, dan tidak akan ada orang yang mahu makan, kerana mungkin banyak bakteria ini. Subhanallah, Maha Suci. Jadi banyak makhluk Allah yang kita tidak tahu. Okey. Allahu khaliqu kulli syai'in. Balik lagi pada Az-Zumar 62 tadi, wa huwa ala kulli syai'in wakil. Perhatikan, didapati lagi kalimah kulli di sini. Wa huwa ala kulli syai'in wakil. Dan dialah yang mentadbirkan serta menguasai segala-galanya. Subhanallah. Allah tidak hanya mencipta, tapi Allah juga yang mentadbir. Allah yang mengurus, yang menguasai segala makhluk. Okey, kita ni makhluk ke bukan? Makhluk ke bukan? Kita makhluk. Allah yang mengatur, mengurus kehidupan kita. Okey, misalnya Subhanallahil karim, fizikal kita. Masa lahir dulu berapa inci? Ingat tak masa lahir dulu? Pernah tengok birth certificate tak? Berapa inci masa lahir bayi tu? Ingat? Ada 1 meter tak? Taklah 1 meter, berapa inci aja kan? Lepas itu di qudratillah, Allah yang mentadbir, dia berkembang. Bukan begitu? Bertumbuh. Semasa fizikal kita tumbuh ni, ada tak di antara you all ni merasakan pertumbuhan itu? Ada tak? Tidak ada. Subhanallahil karim. Subhanallah. Okey. Tiba-tiba dengan kehendak Allah yang sudah Allah atur, pertumbuhan fizikal kita ni berhenti. Okey, siapa yang ingat tahun bila, berapa hari bulan bila, pukul berapa berhenti kita punya fizikal? Saya tak sedar, mungkin you all ada yang sedar lah. Saya 159 misalnya cm. Saya ni rendah kan? Mungkin ada yang lebih tinggi daripada saya. Saya rendah dahulu kerana saya ni banyak bertanya masa kecil, tapi nenek selalu jangan banyak tanya, ditekan, akhirnya saya rendah. Okey. Okey. Kalau orang putih kan, bila bertanya tu ada jawabannya kan, mungkin tinggi-tinggi budak tu. Ini tidak. Tak boleh banyak tanya, apalagi dalam urusan agama lah. Jadi sekali lagi berhenti perkembangan fizikal tanpa kita sedari. Subhanak. What do you think kalau Allah tak hentikan? Bertambah, 1 tahun katalah 10 inci saja. Tahun depan mesti beli kasut yang baru. Okay, beli katil yang baru. Kerana setiap tahun akan bertambah 10 inci. Kalau 60 tahun, berapa? Subhanallah karim. Pintu rumah mesti terus tiap bulan mungkin diganti. Subhanallah. Maha Suci Allah yang mengatur fizikal kita. Masa kita lahir dulu tak ada gigi kan? Allah atur tumbuh gigi. Dan berhenti, entah bila berhenti perkembangannya tu. Ada yang sedar tak bila berhenti tu? What do you think kalau tak henti-henti dia? Terus saja. Subhanallah. Nak makan apa? Kursi mungkin dibakar. Subhanak, subhanak ya Rabb. Ini namanya Allah semua yang mengatur. So beautiful. Subhanak ya Karim. Maha Suci Engkau ya Rabb. Jangan take for granted anak-anak. Ini semuanya adalah diatur, diawasi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Betapa kita sangat memerlukan Allah, sementara Allah tidak memerlukan makhluknya. Teruskan tadi, dia menciptakan apa? Firdaus. Subhanallah. Baca ayatnya. Jadi Allah menciptakan seluruh makhluk tu untuk beribadah kepadanya. Seluruh makhluk beribadah kepada Allah. Tunduk, patuh, taat kepada Allah. Ya? Segala sesuatu atau segala makhluk yang diciptakan oleh Allah tu telah tunduk sepenuhnya kepada Allah. Saya sudah sebut tadi, perkembangan fizikal kita sepenuhnya tunduk patuh taat kepada peraturan Allah. Dan kita tidak involve,
tidak getting involved, kita tidak ikut campur tangan. Sepenuhnya ikut ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Ketaatan itu dalam ibadah ada ketaatan. Al-ibadah maknanya at-ta'ah, ketaatan. Okey. Nah, dalam ayat yang dirujuk oleh muallif surah Az-Zariyat ayat 56 ini, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Di sini Allah sebut makhluk ada dua saja pada ayat ini. Siapa dia? Makhluk ini, jin dan manusia. Okey, jin dan manusia. Makhluk yang lain juga tunduk patuh kepada Allah. Kedua makhluk ini dianugerahkan Allah akal. Dan akal dikatakan oleh para ulama sebagai alatut taklif. Okey, alatut taklif maknanya alat untuk apa? Yang dengannya makhluk itu mukallaf. Apa arti mukallaf? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Apa makna la yukallif? Taklif maknanya bebanan. Beban. Allah tidak membebankan seseorang di luar kemampuannya. Jadi mukallaf itu orang yang dikenakan taklif, religious obligation. Dikenakan kewajiban agama. Okay. Oleh itu ulama fiqh, semoga Allah merahmati mereka yang sudah meninggal dunia dan yang masih hidup, hafizahumullah, mereka mengatakan seseorang itu mukallaf apabila apa? Dia seorang muslim, berikutnya apa? Aqil, baligh. Pernah dengar istilah ini? Pernah dengar tak? Dia seorang muslim, aqil dan baligh. Ya, seseorang itu mukallaf bila dia seorang muslim. Maknanya orang kafir tidak mukallaf, tidak dikenakan kewajiban agama. Dia masih muslim. Kemudian muslim macam mana? Yang dari sudut usia, saya dahulukan usia, itu baligh. Istilah para fuqaha disebut mumayyiz. Pernah dengar istilah itu? Mumayyiz maknanya apa? Yang sudah dapat membezakan dua perkara. Mumayyiz, ya, dapat membezakan dua perkara, yang baik dengan yang buruk. Okey? Usia baligh itu usia berapa tahun? Seseorang itu dikatakan ia telah baligh apabila berusia berapa tahun? Kalau menurut ilmu fikah, ulama fikah apa ta'rif mereka baligh itu? Apa dia? Siapa yang tahu? Baligh itu apa? Kata para ulama fiqh, kalau dia anak lelaki hatta yahtalim, hingga ia bermimpi sehingga keluar air mani, itu tandanya dia baligh. Dah sampai masanya dia dikenakan kewajiban agama. Atau dalam bahasa kita apa? Sudah ada catatan amalannya sendiri. Ucapannya, perbuatannya sudah di record. Okey, kalau anak gadis, anak perempuan sampai ke usia baligh tu bila? Apabila sudah haid. Datang haid, datang bulan, maka itulah starting point bahawa dia mukallaf. Itu namanya baligh. Yang ketiga apa tadi? Aqil. Akalnya berfungsi, sudah mampu membezakan mana yang baik dan mana yang buruk. Ada manusia yang secara usianya dah mencapai baligh, tetapi mindanya tidak berfungsi. Mudah-mudahan tidak berlaku kepada ahli keluarga kita. Ada yang apa? Kena penyakit apa disebutnya? Down apa? Down syndrome. Down syndrome. Pernah nampak Down syndrome? Dalam bahasa kita apa ya?
Orang yang kena penyakit ini selalunya mukanya sama aja. Pernah nampak tak? Usia 20 tahun, 30 tahun, tetapi mindanya berfungsi tak? Tidak berfungsi. Penyakit itu. Na'udzubillah. Terkena seseorang sudah 20 tahun, 25 tahun, 30 tahun, tetapi mindanya macam kanak-kanak. Ada pernah nampak? Sekalipun usianya sudah baligh, tapi dia ghairu mukallaf. Tidak dikenakan kewajiban agama. Kenapa? Alat yang jika ia berfungsi, dia mukallaf, alat itu tidaklah berfungsi. Itu akal. Atau mungkin tadi nyanyuk. Ila arzalil umur. Kan ada ya? Surah 22 ayat 5. Ya, manusia sampai ke peringkat nanti nyanyuk. Pernah nampak tak? Ada tak atok ataupun apa namanya? Opah yang nyanyuk, ada tak? Kalau pernah nampak, dia usianya mungkin 70, 80 tahun, 90 tahun kan? Tapi apa? Akalnya tidak berfungsi. Okay? Kadang-kadang dia akan salat, belum masuk waktu salat tapi dia sudah salat. Bila kita tegur, dia marah. Dia kata, engkau tak dengar azan ke? Ini sudah waktu salat. Padahal 10 pagi. Kan? Nah, begitu. Orang yang sudah nyanyuk. Nah, orang yang nyanyuk maknanya akalnya tidak berfungsi walaupun sudah baligh. Jadi seseorang itu mukallaf apabila dia muslim, baligh dan aqil. Satu saja, dia bukan orang muslim, dia aqil, dia baligh, tapi dia orang musyrik atau kafir, ghairu mukallaf, tidak dikenakan taklif. Sekali lagi saya ingin tambah satu lagi informasikan. Rasulullah SAW ada menyebut mafhum sebuah hadis bahawa ada 3 golongan ke dari makhluk Allah ni yang tidak akan direkod apapun yang diucapkan, yang dibuatnya. Yang pertama, as-sabiyyu hatta yahtalim. Anak kecil hingga mencapai usia aqil, baligh. Okay, hatta yahtalim. Hingga dia mimpi tadi maksudnya, hingga baligh. Kemudian an-naimu hatta yastayqidha. Yang kedua, tidak akan dicatat ucapan dia, perbuatan dia, iaitu siapa? Orang yang sedang tidur hingga dia jaga. Katakanlah ada orang tidur, katakanlah salah seorang di antara yu'al umpamanya ya, entah penata apa, tidur pukul 11 pagi. Bangun 11 malam. Berapa waktu salat itu tinggal tuh? Zuhur, asar, maghrib sekurang-kurangnya. Betul? Dia tadi tidur. Semasa dia tidur mukallaf tak? Semasa dia tidur, saya nak tanya, akalnya berfungsi tak? Tidak berfungsi. Dalam bahasa kita ada orang yang tidur sebut tidur apa? Tidur mati. Tidur mati. Subhanallah. Bila bom meletup pun dia tidak bangun dia. Ada bom meletup, dia tidak bangun. Apalagi kalau ada roti bom. Lagi dia tambah tidur. Tambah nyenyak dia. Orang yang tidur, dia tidak berdosa meninggalkan waktu salat zuhur, asar, maghrib. Kenapa? Kerana waktu itu akalnya tidak berfungsi. An-naimu hatta yastayqidha. Orang yang sedang tidur hingga bangkit. Yang ketiga siapa? Orang yang gila hingga dia sehat akalnya. Al-mughma alaih hatta yafiqa. Orang yang hilang akal hingga ia sedar. 3 ni tidak dimukallaf. Anak kecil hingga dia apa? Aqil baligh. Orang yang sedang tidur hingga dia jaga. Dan yang ketiganya yaitu orang yang hilang akal. Jadi kalau antum semuanya ini tidak mau melaksanakan titah perintah Allah, sila boleh pilih satu di antara 3 yang mana yang paling sesuai. Okey. Kalau tak ada 3 ni, maka antum mukallafun. Okey? Subhanallah. Kemudian ada lagi satu hadis, tambah lagi maklumat ya.
Tiga keadaan seseorang ghairu mukallaf. Yang pertama siapa? Al-khata'. Orang yang melakukan sesuatu secara tersalah, maka dia tidaklah bersalah, tidak berdosa. Okey? Katalah misalnya seseorang dia pergi ke kebun dia. Tengah musim buah manggis. Pokok buah manggis tu apa? Rindang kan? Banyak daunnya kan? Lebat daunnya. Kemudian ada bergoyang-goyang. Warna hitam, anda fikir beruk. Lalu dia pun ambil senapang yang sudah patah tu, tapi masih boleh digunalah. Senapang tu walau patah boleh diguna. Nama pun senapang patah. Dia fikir beruk, dia tembak. Rupanya jatuh. Bukan beruk, tapi orang. Berdosa tak? Tidak berdosa. Yang kedua siapa? An-nisyan, orang yang lupa. Lupa meninggalkan salat, dia belum salat tapi dia terlupalah. Baik. Lupa, umpamanya hari ini adalah first Ramadan. Ini contoh yang klasik lah. Ada orang yang tidak pernah puasa kecuali pada bulan Ramadan. Bila hari pertama, di rumah tak ada sesiapa, dia aja seorang. Dia pun turun dari atas terus ke dapur. Dia pun perangat segala sesuatu dan makan. Datang istrinya daripada masjid. Istrinya kan tengah baca tadarus. Astaghfirullah abang. Kenapa abang makan? Apa astaghfirullah? Astaghfirullah. Mari sini join dengan aku. Dia kata join. Astaghfirullah bang. Apa astaghfirullah? Ini Ramadan, first Ramadan. Iya kok. Astaghfirullah. Sudah 2 pinggan macam mana ni? Masya Allah. Rizki lah. Tidak batal. Sebab dia kenapa? Dia lupa. Tapi jangan diulang esok hari. Esok lupa lagi 3 pinggan itu. Itu nyanyuk namanya kalau begitu. Jadi kalau dia lupa, tidak ada dosa. Yang ketiga siapa? Wa mastukrihu anhu. Orang yang dipaksa. Contohnya Ammar bin Yasir. Pernah dengar kisah ini? Ya, dia dipaksa untuk murtad. Setelah ibunya dibunuh, ayahnya dibunuh di hadapan dia sendiri. Hanya kerana dia tak larat, dia pun mengatakan, ya saya murtad keluar daripada Islam. Dilepaskan oleh tuannya. Tapi beliau rasa bimbang dan takut. Apakah aku ini masih muslim atau sudah murtad? Segera melaporkannya kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Lalu turunlah wahyu daripada Allah. Surah 16 ayat 106. Apa bunyi ayatnya? Coba tengok. Surah 16. Surah apa 16 tu? Nama surah? Surah An-Nahl. Surah An-Nahl. Surah 16 ayat 106. Bismillahirrahmanirrahim. Man kafara billahi. Teruskan, jangan dibuka Qurannya, dah hafal semuanya. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa. Kuatkanlah sikit, saya lebih kuat dari you all lah. Come on, yang muda-muda ni. Ayo, ulang kaji hafalannya. Surah 16 106. Muawiyah, baca. Okey, siapa ingat? Bismillahirrahmanirrahim. Man kafara Muhammad billahi min ba'di imanihi. Teruskan tu, sudah bagi clue tu. Jangan lupa lirik. Jangan lupa lirik pula. Jangan lupa ayat. Lirik boleh lupa, ayat jangan lupa. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Teruskan. Walakin man syaraha. Ayo. Terjemahan makna ayat. Ini ayat ini turun bersempena peristiwa Ammar bin Yasir radhiyallahu anhuma dipaksa oleh tuannya untuk murtad. Lalu beliau apa?
lidahnya mengucapkan saya keluar dari Islam, tetapi wa qalbuhu mutmainnun bil iman. Hatinya dia tetap tenang dengan iman. Jadi kebimbangan beliau ini terus dijawab oleh Allah. Kenapa dia tidak berdosa, tidak keluar dari Islam? Kerana dia dipaksa. Mastukrihu anhu. Jadi 3 orang ini kalau melakukan kesalahan tidak dikira oleh Allah sebagai dosa. Untuk poin pertama kedua, Allah mengajar pada kita doa di hujung surah Al-Baqarah. Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Maka pasangannya waghfir lana wa'fu 'anna. Subhanallah, sudah mengajar. Jadi kalau itu terlupa, okey, belum salat umpamanya dia terlupa dia sedang berpuasa, dia makan, maka tidak membatalkan puasanya, tidak berdosa. Kenapa? Kerana dia terlupa. Saya punya pengalaman waktu itu ya, tahun 85 datang ke sini malam. Tidurlah di hotel budget. Saya tak tahu ke mana arah kiblat. Waktu itu kan kita belum ada, tak bawa kompas lagi kan. Tapi saya jamak takhir kita kata. Saya yakinilah, ya Allah, saya yakin inilah arah kiblat. Saya pun solat maghrib dengan isya lah. First time datang ke KL. Ke Kuala yang banyak lumpur. So saya pun solat. Bila solat subuh dengar azan, keluar cari masjid, bermaknanya saya salah kiblat. Okey, mestinya menghadap ke barat, kata ini ke timur. Maka ingat ayat tadi, Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Kena tersalah. Tapi saya yakin pada masa itu dia tidak perlu lagi mengulang salatnya. Okey? Itu kena khata', tersalah. Alhamdulillah, rahmat Allah begitu luas sekali. Jadi kita balik pada ayat yang sedang kita kaji, iaitu wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kenapa hanya al-jin dan ins? Kerana keduanya dianugerahkan, diberikan Allah limpah karunia berupa akal. Maka kedua makhluk ini mukallaf. Oleh itu, ke atas dua makhluk ini Allah mengutus Rasulnya. Okey? Ke atas makhluk ini. Dan satu-satunya Rasul di kalangan manusia yang misinya itu untuk manusia dan jin hanyalah baginda sallallahu alaihi wasallam. Okey? Qad uhiya ilaika annahu istama'a nafarum minal jinni. Teruskan. Ayuh. Jadi jin juga mukallaf. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan dalam sebuah hadis, "U'titu khamsan." Aku diberikan oleh Allah 5 perkara yang Allah tidak pernah memberikan kelima-lima perkara ini kepada mana-mana Rasul sebelum aku. Di antaranya apa? Aku diutus oleh Allah kepada manusia dan jin. Okey, maka jin pun mukallaf seperti mana manusia. That is why dalam Al-Quran ada surah namanya surah apa? Surah Al-Jin. Ada surah Al-Insan tak? Ada surah Al-Insan, ada surah Al-Jin. Subhanallah. Ya Allah membicarakan tentang insan, tentang jin. Ada surah namanya Al-Baqarah. Allah ada bincangkan tentang lembu tu. Tidak. Allah tidak menerangkan ma huwal lembu wa ma adraka ma huwal lembu. Tidak ada. Al-lembu huwa misalnya apa? Tak ada. Qissah Baqarah, okey, pada zaman Nabi Musa AS. Tapi surah itu tidak menjelaskan soal tentang lembu. Ada surah An-Naml. Apa arti An-Naml? Semut kan? Apa Allah membincangkan soal as-semut? Ma huwa as-semut? Tak ada. Baik. Jadi yang mukallaf ialah al-jinnu wal insa. Maka ayat ini
Allah berfirman, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Tujuannya itu saja, supaya mereka beribadah kepada Allah. Coba teruskan. Firdaus. Bukan karena Allah memerlukan mereka, ya. Hmm. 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 Iya, jelas sekali di sini bahwa Allah menciptakan jin dan manusia itu bukan karena Allah memerlukan mereka. Maha suci Allah. Sebab kalau memerlukan, maknanya Allah itu lemah. Dan yang lemah itu makhluk, bukan khaliq. Tidak. Bukan berarti Allah menciptakan jin dan manusia itu supaya jin dan manusia itu membela Allah. Tidak. Allah itu qawiyyun aziz. Tidak memerlukan pembelaan manusia. Okay? Karena beliau Allah adalah khaliq. Dan tidak bermaksud juga dengan menciptakan jin manusia supaya manusia membantu dan menolong Allah. Maha suci Allah dari semuanya itu. Ataupun juga yakni menolongnya. Tidak. Allah tidak memerlukannya. Okey. Nah, ketika Allah berfirman umpamanya dalam surah 47 ayat nombor 7, ya ayyuhalladzina amanu in tansurullah, teruskan, yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Nah, kenapa di sini perintahkan wahai orang-orang yang beriman, jika sekiranya kamu menolong agama Allah? Allah sedang menguji iman kita. Allah sedang menguji iman kita. Untuk makluman anak-anak sekalian, okey, Allah telah menetapkan berdasarkan ilmu dan kebijaksanaannya yang maha luas, iman itu mesti diuji, diduga. Itu ketetapan Allah. Baca surah 29 ayat 2 dan 3. Apa nama surah 29? Hah? Kuatlah sikit. Apa namanya? Al-Ankabut. Ayat 2 apa? Alif Lam Mim. Ahasiban nas. Kuatkan sikitlah, saya mau kuat-kuat. Ahasiban nas ayatraku ayyaqulu amanna, teruskan, wahum apa? La yuftanun, teruskan. Ayat ketiga, walaqad teruskanlah, walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Itu ketetapan Allah. Apakah manusia mengira, menyangka bahawa apabila mereka mengatakan kami telah beriman, lalu mereka dibiarkan oleh Allah dengan tidak apa? Tidak diuji, tidak diduga? Salah sangkaan itu. Yang benar, sungguh Allah telah menguji orang-orang yang beriman sebelum mereka. Dengan ujian dan dugaan itu, akhirnya nanti jelas mana yang benar imannya dan mana yang palsu, yang bohong. Dengan apa ujiannya? Ujiannya berupa apa? Hai anak-anak, jawab. Ujian daripada Allah berupa apa? Berupa taklifat, religious obligation. Kewajiban-kewajiban agama adalah bentuk apa? Perintah dan larangan. Itu ujiannya. Perintah dan larangan. Nah, dengan diturunkannya, buat itu, tinggalkan ini, nanti akan ada orang yang taat kepada Allah dan ada yang tidak. Yang taat kepada Allah maka dipanggil sebagai orang mukmin. Yang tidak taat kepada Allah, mengaku dirinya lisannya sebagai orang mukmin tapi tidak tak buat. Allah panggil mereka sebagai apa? Orang apa? Nah, tadi kadzibun, pendusta, yakni orang munafik. Kan? Coba baca surah 24 ayat 51.
Wa ma ka, apa bunyi ayatnya? Innama kana qaulal. Tengok hilang sekejap aja. Kalimah pertama aja dengar, kedua ketiga dah tak dengar dah. Ayo ulang anak-anak, please. Innama kana qaulal mu'minina, kuatkan sikit. Ayyaqulu sami'na wa ta'na, teruskan. Wa ulaika humul muflihun. Itu orang mukminin. Okey? Sesungguhnya jawapan, respon orang-orang yang beriman itu apabila diseru, idza du'u ila Allah, kepada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, maka jawaban mereka apa? Supaya Rasulullah menetapkan satu-satu undang-undang atau hukum ke atas mereka, jawaban mereka apa? Kami mendengar dan kami taat. Sami'na wa ta'na. Mereka itulah orang-orang yang benar imannya. Tapi ayat 47 hingga 50 apa? Ayo baca. Wa yaquluna amanna billahi, teruskan, wa birrasuli. Geramnya tak kuat suaranya lah. Belum minum ke? Ambil air. Subhanallah, anak-anak ni masih muda. Ayo kuatkan suaranya, nak dengar juga suaranya, kefasihan bacaannya. Yaquluna amanna billahi wa birrasuli wa ata'na thumma ujung ayat, wa ma ulaika bil mu'minin. Orang yang menyatakan Islam hanya di lisan, tapi tidak diikuti dengan ketaatan, kepatuhan, maka Allah menyatakan wa ma ulaika bil mu'minin. Dan mereka itu sekali-kali bukan orang yang beriman. Jadi arti begitu. Orang mukmin akan diduga oleh Allah Subhanahu wa taala dengan diturunkannya perintah-perintah Allah dan larangannya. Okey? Nah, perintah Allah Subhanahu wa taala dan larangannya ini hanya ditaklifkan kepada siapa? Kepada orang yang beriman sahaja. Dulu saya kan pernah sudah bagi itu, ya ayyuhalladzina amanu kan. Jadi orang mukmin tu mukallaf. Okey? Supaya mereka beribadah kepada Allah. Tidak berarti Allah memerlukan mereka, wal a'udzu billah. Maha suci Allah dari semuanya itu, Tetapi teruskan. Okey? Bacaan berikutnya. Untuk beribadah saja kepada Allah, dan merekalah yang memerlukan ibadah itu. Jadi bukan Allah yang memerlukan ibadah makhluknya, tetapi justru makhluknya itu yang memerlukan ibadah. Kita yang sangat berhajat, bergantung dan memerlukan bantuan Allah, pertolongan Allah pada kita. Maka dengan cara ibadah. Teruskan. Untuk apa yang ibadah tu? Ini dia. Jadi kita ni mesti sentiasa berhubungan dengan Allah. Ibadah. Okey? Cara kita berhubungan dengan Allah ni selalu online dengan Allah ialah dengan ibadah. Betul? Atau keduanya apa? Bagi mengikat diri kita dengan Rabbuna. Anak-anak sekalian, kita wajib within 24 hours selalu kita terikat minda kita, jiwa kita, kehidupan kita dengan Allah. Maka ketika Allah berfirman, Ali Imran 102, di hujung ayat, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Janganlah kamu melainkan dalam keadaan kamu Muslim. Maknanya apa? Kita mesti tunduk, patuh, taat and be a Muslim within 24 hours. Jangan ada satu minit pun dalam kehidupan kita terlepas dari keterikatan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Okey?
Kita mesti mengikat diri kita dengan Rabbuna. Kalau begitu, dakwah ibadah itu bukan sekedar yang formal. Saya sudah terangkan sebelum ini. Okey? Salah satu definisi ibadah yang diberikan oleh ulama kita ialah al-ibadatu ismun jami'un, teruskan, lima yuhibbuhu Allahu wa yardah minal aqwal wal af'al adh-dhahirah wal batinah. Itu sudah saya bagi sebelum ini. Itulah ibadah. Jadi 24 jam itu seorang mukmin adalah beribadah kepada Allah. Dia terikat dengan Allah. Ucapannya, fikirannya, perbuatannya. Kita mesti mengikat diri kita dengan Rabbuna. Jangan terlepas walau satu saat istilahnya. Okey? Itulah dia maksud ubudiyah tadi, wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun, itu. Nah, kita selama ini diajar dengan pada sistem yang ada, dalam sistem yang ada, yaitu ibadah yang bersifat apa? Ritual. Sehingga ada orang memahami ibadah itu hanya di masjid. Masa di pasar, masa di supermarket, masa di mall, seolah-olah tidak ada ibadah. Ini satu kefahaman yang patut kita tingkatkan, ya, bahawa ibadah ialah mencakup segala aktiviti kita, yang dalaman, yang luaran, ucapan dan juga perbuatan. Okey, teruskan. Okey, maka ibadah adalah hubungan antara hamba dengan Rabbuhu. Begitu caranya. Macam mana nak berhubungan dengan ibadah? Hubungan kita, hablum minallah tu melalui ibadah. Teruskan ya akhi, sehingga dan jadi kita semuanya ni sebagai mukmin sangat dianjurkan untuk sentiasa taqarrub ilallah. Taqarrub itu maknanya apa? Mendekatkan diri kepada Allah. Dengan cara apa? Melalui ibadah. Jadi kalau seseorang itu selalu beribadah, sebenarnya dia sedang apa? Mendekatkan diri kepada Allah. Kan ada hadis qudsi, man taqarraba ilayya. Sesiapa yang datang mendekatkan dirinya kepada aku sejengkal, aku datang sehasta. Ada hadis qudsi begitu. Allah itu sangat bergantung kepada kita lah. Maksud saya bergantung begini. Na'udzubillah. Perkataannya ialah, sama ada Allah itu dekat atau jauh kepada hambanya, sangat bergantung sikap hamba itu kepada Allah. Jika si hamba itu dekat kepada Allah, Allah pun dekat. Bagaimana cara dekatnya? Dengan cara melaksanakan ibadah dan ketaatan. Tapi bila seorang hamba itu melakukan maksiat, maka Allah sudah menjauhkan dirinya. Saya ingin rujuk di dalam Al-Quran. Surah Al-A'raf. Surah yang nombor berapa? Al-A'raf itu nombor berapa? Kuatkanlah. Saya punya telinga ni sudah banyak off dari on-nya. Tak dengar saya. Surah nombor berapa? 7. Okey. Kisah Nabi Allah Adam AS. Okey. Perhatikan pada ayat yang ke-19. Wa ya Adam uskun anta. Teruskan, wa zaujukal jannah. Fakula min haitsu syi'tuma wala taqraba hadhihi syajarah. Teruskan, fatakuna minaz zalimin. Okey? Coba baca ayat yang ke-22. Baca 22. Ayat yang ke-22, sila baca. Okay. Ayat yang ke-19 tadi ada kalimah apa? Wala taqraba apa?
Wala taqraba hadhihi syajarah. Perhatikan di sini. Hadhihi asy-syajarah. Okey? Perasan tak ada perbezaan tak dengan ayat 22 apa? Ayat 22 apa tadi? Hampir hujung tu. Alam anhakuma. Bacalah ayatnya. Perhatikan. Okey, alam anhakuma. Di sini wala taqrabu hadhihi syajarah. Di sini tilka. Tilkuma itu dua orang lah, ada asalnya tilka. Hadhihi dengan tilka itu disebut isim apa? Isim mana orang Lamongan? Isim apa? Isim isyarah untuk menunjukkan sesuatu. Okey, hadhihi mengisyaratkan jarak yang jauh ke dekat? Dekat. Tengok. Dan jangan kamu berdua mendekati pokok ini. Kalau disebut pokok ini jauh ke ataupun dekat? Dekat. Jangan kamu berdua mendekati pokok ini. Tapi di sini alam anhakum an tilkum asyajarah. Tengok. Allah sudah menyeru dengan bahasa yang agak tinggi. Bukankah aku sudah ingatkan kamu, larang kamu jangan mendekati pokok itu. Itu isyarat dekat ke jauh? Isyarat jauh. Ketika Adam dan Hawa tunduk patuh taat kepada Allah, maka Allah pun dekat. Jangan kamu berdua mendekati pokok ini. Just imagine, imajinasi kita. Maknanya dekat kan? Ini sekedar imajinasi, ya. Jangan diyakini. Allah menciptakan Adam dan Hawa, lalu dibawa bersih-bersih di taman yang sangat indah, banyak macam buah-buahannya. Orang baru kan? Orang baru dibawa lah ini pokok ini langkah. Maknanya hampir dekat. Tapi ketika dia melanggar, Adam tadi kan melakukan maksiat atas faktor dalaman dan luaran lah. Faktor dalaman pada diri manusia ada apa? Fa'alhamaha fujuraha wa taqwa. Pada diri kita ni ada fujur, ada elemen negatif pada setiap manusia. Okay? Kemudian ada hubbud dunia pula. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa wal banin wal qanatir al-muqantarati min al-dhahab wal fidda ila akhir al-ayat. Ali Imran 14. Itu ada secara insting. Itu ada suka keinginan pada benda-benda itu, dan ada tadi elemen yang negatif. Kemudian ada musuh, faktor luaran. Siapa tadi? Syaitan. Tadi ayat yang keberapa tu? Ayat yang ke-20 ke? Fawaswasa lahum syaitan. Ayat berapa? 20. Syaitan pun datang. Okey, si iblis tadi dia datang sebagai konsultan. Dari syarikat namanya Iblis & Co. Dia datang sebagai konsultan yang world class. Dan dia mengatakan inni lakum ala minan nasihin. Betul tak dia kata? Inni lakum ala minan nasihin. Sebetulnya Allah tidak melarang kamu kecuali supaya kamu tidak jadi malaikat. Dan dia memberikan nasihat. Yang nasihatnya ada kelas. World class kan? Akhirnya Adam pun terapa? Maghrur. Dia pun tertipu. Padahal Allah sudah ingatkan, fala tagharrannakum billahil gharur. Ada ghurur, ada gharur. Kalau ghurur dunia dan segala isinya, kalau gharur jinnya baris di atas, maknanya syaitan. Hebat bahasa Arab ya. Hanya ghin antara gharur dengan ghurur. Subhanallah. Nah, syaitan datang.
mengganggu Adam, memberikan nasihat. Akhirnya apa? Wa asa Adamu rabbahu. Ada surah Taha kan? Dia pun disobey Allah. Akhirnya Allah pun murka dari jauh. Alam anhakuma an tilkuma syajarah. Sudah jauh. Bukankah aku telah larang kamu berdua dari mendekati pokok itu? Allah sudah menjarakkan zatnya daripada Adam. Kesimpulannya apa? Apabila manusia beribadah kepada Allah, menjalani ketaatan, itu adalah cara mekanisme yang ditetapkan oleh Allah agar hamba-hambanya mendekat diri kepada Allah. Bila hambanya dekat kepada Allah, Allah pun dekat. Kan ada hadis qudsi, man adani waliyan, kata Rasulullah meriwayatkan daripada Allah, sesiapa yang memusuhi wali aku. Subhanallah. Ada di antara hamba-hamba Allah disebut wali Allah. Ada aulia Allah, ada aulia syaitan manusia. Apa syarat-syarat untuk menjadi wali Allah? Terbang tanpa sayap ke? Atau makan besi? Macam mana? Macam mana cara jadi wali? What do you have in your mind kalau disebut wali Allah? Dalam budaya kita orang Melayu, kalau disebut wali Allah tu macam mana? What do you have in your mind? Orang yang ordinary ke extraordinary? Macam mana? Selalunya kalau disebut wali itu biasanya apa? Digambarkan sebagai orang yang macam mana? Orang yang luar biasa ke atau biasa di luar? Orang yang luar biasa ke? Kononnya dia boleh terbang tanpa naik Air Asia. Padahal selama ini everyone can fly. Dia boleh fly tanpa dia boleh crossing sungai kononnya tanpa apa? Tanpa jejantah satu jambatan kan? Kononnya dapat dilihat di satu pada waktu yang sama di berbagai tempat. Pernah dengar? Wali-wali seperti itu. Kononnya dia boleh melihat hati seseorang, dia kasyaf. Itu gambaran yang selama ini. Padahal di dalam Al-Quran Allah berfirman surah Yunus ayat berapa? Kongsi lah, jangan kedekut. Ayat 62 kan? Ala inna awliya Allah. Teruskan. La khawfun Muawiyah, teruskan. Muawiyah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim, teruskan. Walahum. Ayat berikutnya 63. Manhum, siapa mereka wali Allah? Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Lahumul busyra. Teruskan. Banyak jerking engine ni. Okay? Satu minggu sudah sejuk. Itulah sudah satu minggu sudah sejuk. Subhanallah. Untuk jadi wali Allah hanya dua syarat. Ayat 63. Alladzina amanu, yang kedua apa? Wa kanu yattaqun. Apa dia syaratnya untuk jadi wali Allah? Beriman, satu lagi bertakwa. IT, ingat IT aja. Iman dan takwa. Orang Indonesia kata imtak, iman dan takwa. Kita panggil IT. Untuk jadi wali Allah, ada iman, ada takwa, khalas dia jadi wali Allah. Bukan syarat wali Allah itu seseorang yang boleh melakukan sesuatu yang extraordinary. Bukan syarat. Whosoever yang mendekatkan diri kepada Allah, ada iman kepada Allah, sentiasa tunduk patuh kepada Allah, melakukan ubudiyah kepada Allah saja, dia jadi wali Allah. It's not compulsory, tidaklah mesti, tidak wajib dapat melakukan sesuatu yang extraordinary. Maknanya semua kita ni diberi oleh Allah peluang dan masa yang sama untuk menjadi wali bila ada iman dan takwa saja. Baik. Jadi kita balik lagi pada perbincangan kalimah ini. Saya teruskan lagi sikit lagi tadi. Apa dia? Teruskan.
Jadi ibadah itu adalah keperluan makhluk, bukanlah keperluan Allah. Allah tidak memerlukan ibadah makhluknya, kita yang memerlukan. Okey, baca dalilnya. Surah yang ke-14, surah Ibrahim ayat 8. Baca. Terjemahan makna ayat. Allahu Akbar. Jika kamu dan semua orang yang ada di muka bumi ini kufur, kufur aqidah atau kufur nikmat, maka sesungguhnya Allah Maha Kaya lagi Maha Terpuji. Jadi kalau katalah seluruh manusia ini dan jin kufur, maka Allah tidak terjejas. Kekuasaan Allah, kemuliaan Allah, kekayaan Allah tidak terjejas karena sebab kekufuran mereka. Itu menunjukkan Allah tidak memerlukan makhluk. Atau sebaliknya, kalau seluruh manusia menjadi mukmin, tunduk patuh taat kepada Allah, ketaatan kepatuhan mereka kepada Allah sekali-kali tidak menambah keagungan Allah, tidak menambah kekuasaan Allah. Sama sekali tidak. Itu menunjukkan Allah tidak memerlukan ibadah makhluknya. Sebaliknya, kita yang memerlukan. Ada ayat yang lain yang seiras dengan ayat ini. Surah Az-Zumar, surah 39. Coba buka Al-Qurannya. Ayat 7. 39 ayat 7. Apa bunyi ayatnya? Itu. In takfuru, apa bunyi ayatnya? Aywa. Terjemahan makna ayat? Jika kamu kafir, Allah tidak memerlukan iman. Okey? Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan iman dengan kufur. Dulu kita pernah bincang iradah kauniyah. Betul? Allah yang menciptakan iman dan kufur. Tapi kemudian Allah terangkan iman dengan kufur itu mana yang Allah sukai, mana yang Allah benci ataupun Allah murkai. Itu disebut iradah syar'iyah, diniyah, amriyah. Okey, maka itu ayat tadi kalau kita teruskan wala yardha min ibadihil kufur. Betul? Tadi surah Az-Zumar. Okey, walaupun Allah yang menciptakan, tetapi dari sudut syar'iyahnya Allah tidak meridai hamba-hambanya kufur, disobey Allah. Allah tidak suka. Justru Allah sangat menyukai siapa dia? Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Innallaha yuhibbul muhsinin. Innallaha yuhibbus sabirin. Innallaha yuhibbul muttaqin. Sebaliknya ada ayat yang innallaha la yuhibbu. Allah tidak suka. Innallaha la yahdil qaumal fasiqin. Innallaha la yahdil qaumal kafirin. Itu disebut iradah apa dulu? Diniyah, syar'iyah, amriyah. Ya. Jadi di sini Allah Subhanahu wa taala tidak memerlukan ibadah hamba-hambanya. Kalau mereka kufur, Allah itu ghaniyun, hamid, majid. Ya, Allah itu Maha Kaya, Maha Terpuji. Tidak terjejas dengan kekufuran hamba-hambanya. Dan sebaliknya kalau mereka beriman pun tidak menambah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Itulah poin yang pertama. Khaliqun bila hajah. Allah adalah pencipta tanpa memerlukan apa-apa dari apa yang diciptanya itu. Justru makhluknya itu yang sangat memerlukan. Dalam konteks keperluan hidup kita ni dulu sudah kita terangkan. Okey? Allah sudah menyediakannya. Bila Allah menciptakan makhluknya, maka Allah yang menyediakan keperluan makhluknya. Tanpa diminta pun istilahnya, ya, tetap Allah akan memenuhi keperluan makhluknya berupa umpamanya keperluan rezeki dalam bentuk material. Ya. Tetapi kita yang memerlukan lagi yang kedua yang lebih penting, yaitu hidayah. Hidayah itu yang sangat-sangat kita perlukan.
Ini kerana hidayah dia mesti dicari, diusahakan, dan kemudian dipegang kuat-kuat, dan kemudian diikuti. Dia boleh hidayah itu up and down, kadang-kadang mungkin boleh hilang, wal'iyadzubillah. Maka kita mesti berusaha untuk memperkuat hidayah ini selepas Allah memberikannya kepada kita. Ucapan ahlul jannah pada surah Al-A'raf, alhamdulillahilladzi hadana, teruskan, subhanallah, wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allah memberikan hidayah kepada siapa yang dikehendakinya. Yahdi may yasha wa yudhillu may yasha. Kita alhamdulillah bi masyiatillah kita mendapatkan hidayah. Tapi hidayah ini mesti kita cari, perkuat, dan kita maintain. Maka Allah menyebutnya manihtada fa innama yahtadi li nafsi. Kan pada surah 17. Pada surah 47 ada satu ayat, walladzina ihtadau zadahum huda wa atahum taqwahum. Surah 47 ayat 17. Subhanallahil karim. Walladzina ihtadau, ihtada wazan ifta'ala. Ada usaha untuk mencari, mengikutinya, berpegang dengannya, mengikuti, dan we have to maintain, tingkatkan. That is why satu-satunya yang kita sentiasa memohon kepada Allah setiap hari, tidak kurang dari 17 kali, mohon apa? Hidayah. Tidak kurang dari 17 kali setiap hari. Sedangkan baginda sallallahu alaihi wasallam pun membacanya, ihdinas siratal mustaqim. Apalagi kita lagi memerlukan. Jadi kita sangat memerlukan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Nah, caranya tunduk, patuh, taat kepada Allah. Dekatkan diri kepada Allah dengan ibadah-ibadah yang telah disyariatkannya, dengan cara mengikuti, meneladani ibadah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, poin yang kedua, yang terakhir. Okey, yang terakhir di bawah tu perkataan At-Tahawi. Nah, yang kedua tu raziqun bila mu'nah. Poin yang kedua kan? Raziqun bila mu'nah di atas tu kan? Maha pemberi rezeki tanpa pernah kekurangan. Kau teruskan. Imam At-Tahawi berkata, Aiywa. Jadi maksudnya, kata Imam At-Tahawi rahimahullah, adalah bahawa Allah lah yang memberikan semua rezeki hamba-hambanya. Subhanallah. Coba rujuk surah Hud ayat nombor 6. Surah Hud, surah berapa? Surah 11. Baca ayat yang nombor 6. Apa bunyi ayatnya di situ? Siapa yang nak membunyikan baca ayatnya? Surah Hud ayat nombor 6. Kuatlah sikit. Yallah, yallah, yallah. Yallah ya syabab. Baca ayatnya. Bismillah. Yallah ya habibi. Ya habib. 16, 13. Apa bunyi ayatnya? Ayat ke-7. Nusrah Fatihah. Yang dekat dengan saya ni. Ya Allah, ya Allah, lupa namanya siapa saudara kita ni. Danish, ini yang ini. Asif Jiddan, ya Allah, Asif, kesian itu. Ayo baca Asif. Okey, ayat berapa tadi? Surah Hud ayat berapa? Ayat 6. Ayat 6 ke ayat 7? Coba baca ayat 6, ayat 6. Mustawda'aha
kuntum fi kitabim mubin. Terjemahan makna ayat. Dan tidak ada suatu binatang melata pun Subhanallah. melainkan Allah lah yang memberi. Allahu Akbar. Allah subhanahu wa ta'ala yang apa? Menjamin rezeki hamba-hambanya. Dabbah tu suatu yang melata. Apa saja yang bergerak di atas muka bumi, Allah yang menyediakan rezekinya. Termasuk kita ni. Kita pun nadubbu. Dabba yadubu maknanya melangkah lah. Maknanya mesti kita bergerak lah. Rezeki Allah mesti dicari kan. Kata orang tua kita apa? Rezeki tidak datang menggolek. Harus berusaha. Subhanallahil karim. Dalam surah Al-Ankabut, coba tengok ayat 60. Al-Ankabut ayat 60. Surah 29 ayat 60. Apa bunyi ayatnya? Wa ka'ayyim min dabbatin illa apa dia? Tak. Wa ka'ayyim min dabbatin la apa? La tahmiluha la tahmil rizqa Allahu yarzuqha. Okey? Surah Al-Ankabut ayat berapa? 60. Okey? Wa ka'ayyim min dabbatin la tahmilu rizquha Allah la yarzuquha wa iyyakum. Okey? Wa huwas samiul alim. Subhanallah. Sudah jumpa Asif ayatnya? Baca terjemahan makna ayat Asif. Dan berapa banyak binatang yang tidak dapat membawa mengurus rezekinya sendiri. Allah lah yang memberi rezeki kepadanya. Subhanallah. Dan kepadamu, dan dia maha mendengar. Allahu Akbar. So, do not worry. Okay, kita dihidupkan oleh Allah dan Allah lah yang menjamin rezeki kita. Tetapi rezeki mesti dicari. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada mafhum sebuah hadis. Saya percaya pernah dengan hadis ini. Kata Rasulullah apa? Kalau kamu benar-benar bertawakal kepada Allah, coba kamu perhatikan dan tiru seekor burung. Di pagi hari dia keluar dari sarangnya dalam keadaan perutnya apa? Kosong. Dia pun terbang, petang hari dia balik ke sarangnya dalam keadaan bitana, dalam keadaan perutnya kenyang. Maknanya mesti dia apa? Rezeki itu dicari. Mesti diusahakan. Allah pernah memberi rezeki kepada hambanya tanpa dia usaha. Nampaknya kepada Maryam. Kan ada pada mereka, setiap kali Nabi Zakaria hendak menemui Maryam, dia dapati sudah ada apa? Makanan. Anna laki hadha. Qalat wa min indillah. Subhanallah. Maryam, Allah menghendaki. Kemudian anaknya iaitu Isa alaihissalam di surah Al-Maidah kan, di hujung surah Al-Maidah, dia berdoa, Allahumma anzil alaina ma'idatan, makanan yang sudah tersedia. Allahu Akbar. Ketiga, siapa yang dapat rezeki tanpa usaha? Piramli dengan kawan-kawannya dalam hutan. Dia tiup ini macam turun nasi kandang. Itu dia. Dia tu begitu. Makan nasi Imran. Itu di filem aja. Jadi rezeki Allah mesti diusahakan. Dua anak pemuda di zaman Umar radhiyallahu anhum, hari-hari dia nampak di masjid, ditanya, "Man antum?" Siapa kamu berdua? Aku hari-hari aku nampak kamu di masjid aja. Aku heran, macam mana kamu makan minum? Apa kata mereka? Nahnu, kami adalah orang-orang yang apa? Mutawakkiluna 'ala Allah. Kami adalah orang yang bertawakal kepada Allah. Kami bertawakal kepada Allah, takkan Allah biarkan kami mati kelaparan. Kami berada di rumah Allah. Apa kata Umar radhiyallahu anhu ajma'in? Wahai saudara, inna as-samaa'a la tumtiru dhahaban wala fiddah. Sesungguhnya langit tidak pernah menurunkan hujan emas dan perak. Kalau kamu hendak makan dan minum, hendaknya kamu apa? Keluar kamu daripada masjid ini. Lastum mutawakkilina 'ala Allah walakinnakum mutawakiluna. Lepas waw tu ada alif. Kalau mutawakkil, waw kaf. Kafnya ada sabdu.
Ini tidak mutawakil. Lepas waw itu ada sabda. Apa maknanya? Kamu bukan orang-orang yang bertawakal kepada Allah, tetapi kamu adalah orang-orang yang pemalas. Pas itu apa? Dihalaunya dari masjid, keluarlah kamu cari rezeki Allah. Sedangkan selepas salat Jumat pun mesti keluar dari masjid kan? Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wa dzkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Tidak ada orang yang rajin salat hari-hari di masjid turun rezeki dari Allah. Kalau setiap kali salat dapat rezeki, saya percaya penuh masjid kita. Satu-satunya salat yang terus dapat uang ringgit hanya salat jenazah. Betul tak? Assalamualaikum, Assalamualaikum. Lumayan, Masya Allah. 50 ringgit, ya Allah, kalau boleh 5 orang mati sehari. Masya Allah. Ada pasukan. Pasukan je lagi. Lepas itu kan ada lagi. Tak ada. Mesti dicari rezeki. Subhanak ya Karim. Jadi sekali lagi di sini bahawa Allah yang menyediakan, memberikan rezeki pada hamba-hambanya, dan bersama itu semua pemberian tersebut sama sekali tidak mengurangi apa yang ada pada sisi Allah. Allah ghaniyun. So, anak-anak sekalian, do not worry. Selama kita hidup, Allah yang menjamin rezeki kita. Tetapi kita diberi oleh Allah alat-alat dan dibekalkan ilmu untuk kita menerokai ciptaan-ciptaan Allah supaya dengannya kita mendapat rizq min Allah subhanahu wa ta'ala yang halal dan tayyibah tentu saja. Okey? Sedangkan hewan yang lain pun disediakan oleh Allah rezekinya, apatah lagi kita ya. Cuman bagi kita rezeki itu bukan hanya dalam bentuk wang ringgit, harta ya. Rezeki itu segala sesuatu yang kita perlukan, dan rezeki yang paling penting, ya di antara yang paling penting ialah ilmu yang hak. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan halalan tayyib wa amalan mutaqabbala. 3 perkara ini subhanallah yang selalu Nabi sallallahu alaihi wasallam memintanya. Jadi sekali lagi kesimpulannya 2 poin tadi, bahawa yang pertama apa? Allah adalah khaliqu kulli syai'. Dan tidak memerlukan makhluknya. Kitalah makhluk yang memerlukan Allah. Keduanya, Allah lah yang menjamin rezeki makhluknya. Wallahu a'lam. Di situ aja untuk hari ini saja. Wallahu a'lam. Aqulu qali hadza wa astaghfirullah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.